Malawi Brief. Mu programu ya lero ya The Dashboard Paluntha, nkhani yomwe yavuta kwambiri ndi yokhuzana CDF, thumba la ndalama ya zitukuko zosiyanasiyana m'maderamo. Ndalama imeneyi sinatulutsidwebe kufikira pano, ndipo nkhaniyi akuyiunikira kuti kodi kwenikweni zikhale zikuyenda motani. Nkhani inanso imene yavuta ndi yokhuzana school fees imene yakwera m'mayunivesiti aboma. Takhalani pomwepo mumve zonsezi. Akhala akusowa gwira. Okay. Ndiye kuonjezerapo kuliso uja abwera pa nyanja uja atere nino. El Nino, yes. Zonsezi zikuthandizira kuti amene ali mkanthu asunge. Ndiye ndikuona kuti amatilangizadi kuti tisunge ati tisamale chakudya koma osamala bwanji tokola matumbo ochepa. So ndikuona ngati njira bwino kumadya pang'ono kuti ukhale moyo. Kuli njala kutsogolo. Kutsogoloko kuli njala yoopsa imene ndithu aboma akuyenera kuti kuyankhula kuchepe, Okay. kuchita kuchuluke. Tabwerezani. Aboma kuyankhula kuchepe, kuchita kuchuluke. From the dashboard timatero tilangizane madzuwa ano. Matero. Ine maganiza choncho. Yeah, simunaganize pambali ndipo ndi bwino kuti kumayang'ana mtsogolo osayang'ana zapano. No. Tiyang'ane kutsogolo. Ambiri amene amayankhula mwachibwana ndi anthu kati inu ndi ine. Okay. Tavala suti. Yes. Mwamwayi mwavalaso magalasi. Mwavala magalasi. Munakameta. Ndamene amayankhula mwachibwana akuyiwala zoti kumudzi kuli anthu oti panopa kuti mupite kumudzi. Oluthumba limodzi lachimangalibe. Ayise zingateke. Ambiri ndipo kuli anthu ambiri oti oluthumba limodzi lachimangalibe. Ngakhale mutati chimanga chija mudzipanga 5,000 thumba. Sakwanitsa bogula. Chifukwa chani? Kuti Mavuto ngambiri, mavuto alipo ambiri. So kuyankhula ndi mmene pali pa ground. Tidzibalansa bwinobwino. Amwene kunjaku mavuto. Tikuyenda kukhala tchero kwambiri. undapatsa chithunzithunzi chofunika 1 hour kufunika nkhani imeneyo. Yes. Ndipo tipezera tsiku. Tipeze tsiku tidzakambirane kuti zimene amakamba ndale ndi zimene zili pa ground zikufanana. Tidzayikambe imeneyi modekha bwinobwino chifukwa kuli moto kunjaku. Kuli moto malingana ndi kafukufuku wa dashboard. Timayenera kuti tikhale osati mwachibwana koma mumayang'ana kuti mawa kukubwera zotani. Ndipo ndizo. Timatero kuti on a sad note timafuna titazindikira imfa zophedwa zimene zikuchitika mdziko muno. In the space of 8 months panopa ndi kuti taluza kale madotolo awiri amene amagwira ntchito pa chipatala cha Queen's Blantyre. Ndipo tikunena pano ndi kuti nkhani ya Dr. Victoria Bobe ikadali ku khoti. Sidadziwebe kuti kodi way forward kuyenda bwanji. Komano dzanali tingonena kuti mene tikuyamba wiki imeneyi mkatimu tupeza kuti winanso waphedwa mnyumba mwake. Atuganire chomo. Chomo. Munaitsatira Zomvetsa chisoni. Imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ndipo parliament inakamba kwambiri za nkhani imeneyi. kodi inafikako? Inafika parliament. Aphungu ayikambirana kwambiri nkhani imeneyi. Okay. Kupempha ndithu chonde nthambi zachitetezo. Ayi ndithu tayang'anani kuti ku Queen's kuti uchitika njani chifukwa paeno khala kuti pali kazimu kena kake kamene kaloza ku Queen's. Nde ngati ndinaona dzulo nthawi amatseka parliament kanthawi kena anaziyankhula nduna aja a defense akaupa. Yes. Anadzatera kuti no tukirana manja a health a defense komanso a homeland kuti titaonetsetsa kuti kodi chikuchitika njani. Nde pali chinthu china chimene chachitika. Okay. Mulonda wagwidwa kunyumba kwa Dr. Chomo. Ali ndi phone ndithu Redmi. Ena amati Redmi. Ndi anthu akuti tsona wa phone iyi yapezeka ndiwowa bwanji. So ntchito yoyamba yachitika motero kwagwira iwo. Ndi kuti tikoza hoteli kuti aboma achitako machawi. Osati za drama zimachitika ndi Dr. Bobe zija. Kodi za drama zo? Imene generic drama atu sizimaoneka bwino mutu wake bwino kuti kodi muti chuchitika njani.
zokamba zosemphana zotere ayi koma zimene zichitika pa imfa iyi tikulira kwambiri koma aboma aonetsa kuti mwina aphunzira kanthu pa zimene anthu amayankhula kuchedwa kugwira anthu sanachedwe aboma athamanga kwambiri kukagwira mulonda uja ndipo zichitika so taonani nkhani ya Dr. Bobe ikuyenda mbali chifukwa mboni zinapita posachedwa mwamuna wawo anakaperekera umboni apolisi anakaperekera umboni so tisanamalize izo akabweranso ndizi ayi sizoyenera misozi sikukata ku Queens kodi ndiye kuti titabwerera pang'ono mbuyo nthawi ya Professor Bingu wa Mutharika yes pachatu anafika poti zachibwana muno mumaonjeza yes shoot to kill yes titabwera nkaganizo kamereka ja tikhozola kwitsa mukambazo anakambaso a MPN ake ku parliament akuzomba malosa amata Grace Kwerepeta akuti ife tifuna malamulo wati kozi ife ngasi malamulo watu mukamona kuti pamachitika zachibwana kapena zabwinobwino zimachokera parliament komweko ayi msankhule choncho mukamona kuti mdziko muno muchitika zabwino kapena zachibwana sosi yake ndi ku nyumba ya malamulo funa kumene amapanga malamulo inutu mmaponda kumeneko chifukwa ine ndimakhala kompo nthawi zambiri ndiye mulankhula zimenezo panopo ndipo anachilonena sokha MP akuti ife tifuna kuti tikuoze malamulo okhwima ndiye nkhani ina ndimeneyo yoti akapezeka anyamuke ndiye ananena mawu ndisangalatsa Akwerepeta ananena kuti tilenge population ya malamulo ndipo anthu 20 chakuti million koma anthu amene amaphaza owa mwina so 100 sangakwani koma ndizoona na amene akumaphazawo kuti tifufuze bwinobwino malawi muno mwina 100 sangakwani ndikagulu kochepa banje kungokauza kuti tikakumana kumwamba kungokauza kuti akuluakulu tikakumana tsiku lomalizalo tikhale pa mtendere ndi anthu ochepa anthu ankhanza amene akuvuta mdziko muno ndi anthu ochepa kwambiri ndiye ku parlamentiko nkhani imene yakuti ayikambirana mpaka pomatha July uyuyu ataone kuti kodi chichitike njani menemo ndimene tayambira timatero kuti pa dashboard pano ngati za nzeru zikumachitika kapena zobwerera mbuyo sina mwezo zichokera ku parliament komwe ndeti tsimikize pano ndikomweko kumene kumapangidwa malamulo kodi pano ndikomweko apunga kwanga poyamba dalipo 193 ndi aonjezera 35 200 plus now panopa ndi 220 plus alipo ambiri ndino gulu loti mutayimirira nzika pa nkhani ya chitetezo pa nkhani ya chakudya pa nkhani zambirimbiri wina amachita mocheza konko akuti akuchulukana nkwabwino koma pena ti amapezeka kuti mwina uthansanga chifukwa amamwa tiyi kudziko kucha amachita mocheza ndo umbombo amene amachita mocheza kuti inde tilipo ambiri anthu ufe koma tiyi komanso kuonjezera pa tiyi pali zina maulendo ndi zina allowance zidakaperewera zomalephera kuti inuyo mupate mmene munkapatira mbuyo mupate mmene munkapatira mbuyomo zonetsa kuti abomaso ali overwhelmed ndi kuchuluka kwa MP so ndikantchito ndi tikofunika kuti akaonetsetse muno bwino kuti tidazifuna tokha kuti tichulukane timafuna titafunsa tsopano kunena kuti inuyo makhamuli up and down timakuonani kumene kucha parliament sayamba Monday yes inayamba Tuesday Monday kunali holiday so zambiri tizisanthula muno program koma timati tiyambe nkuti ndimazifunsa mafunso ndamvako nkhani za black box ndeni mata kapena akupitiriza nkhani ya ngozi ya ndege ino mmapita kumene kumati nkhani imene inayambira pati ayi inali nkhani yachibwana nkhani imene mukamba ya black box imene inatuluka inyumbamo inadzalowa mwachibwana chifukwa nkhani imene makambidwe kumene kunali ya serious koma nduna ine inadzalowetsa chibwana nkhani inali yakuti aspika ife aspika anabwera ndi mphamvu tsiku limenelo anatero kuti pali nkhani ya Anapolino Dzombe yokhuza ndi fertilizer ndiye bwanji titapanga njira yoti au nduna wa zaulimi
aona za environment za malonda apanga kagulu kuti kapite kakaolongosola iso zina ndi zina ndiye zafika nthawi ina imene ujeni autimati akuli kuni uku Kevin Mpande nonso anazakambaso mbali yawo ndiye zafika nthawi ina imene nduna ya maboma ang'ono amene ali Dr. Ben Piri nonso anazapereka maganizo awo kuti tsono kulikalenso board itu ikulongoso so panali nkhani ngati zimene zozo zoti za serious zofunika mdzikomo ndiye nawonso amene amaona zachilengedwe anadzayimirira amayankhulanso zina choncho ndiye panadzakhala ngati pali kaphokoso pang'ono pamene akunkuyu amadzafotokoza nkhani zina ndiye mkatikati mwa zimene zomo pameneno anduna za ona za chilengedwe anadzati ayiwe black box khala pasi be quiet ndiye panaterera ndithu kuti inenso kudabwa mwina nkutheka anthu ene mwina sanaone mene zinakhalira titangowaonetsa anthu kampungwepungwe kokha kamene kanachitira kuti parliament iso zimafika pamenepo mwina titangoona pa nkhani imene anakwira anthu nkhani yoti tukamba zina nkukamba za black box tateni titalowa mparliament titaona mene zinakhalira zopatsa chidwi katikati mwa the dashboard ndipo tili live madzulo ano ndimafunsa ndithu kuti akalindiza ku parliament zimafika choncho ndi kunyumba ya malamulo kumeneko kulemekezeka kuja amafuna tsono chimene chitika azungu anati kuola kwambiri ndi malamulo zili ngati ng'ombe woyika nkhola wangoyika pamwamba pakamtengo kamodzi pasipa kamtengo pamodzi ngakhale tadziwa zoti ikhoza kutuluka koma ifuti dazolowera zoti ili nkhola imangokhalabe olovula izibwera ndiye mmene muja muli malire ambali ya boma ndi ambali yotsutsa muli malire olo zidati zavuta bwanji ukangowoloka kungoti oloke apapo ukampeze nzakoyo mavuto moti akhoza manguti koma sangaoloke pamene panja sangaoloke pamene panja nchifukwa pali line ndithu yoti kungoponda carpet ija kuti ufuna upite tsidya ili uli basi discipline yetu basi palibenso mtsinje palibenso kayaminga palibe basi azungu adangotero to ukangoloka apo upite uko zikuvuta ndi moti wewe so ujama watera pampanja phokoso limeneli oliyambitsa mwati awa achulanzawo kuti anduna amenewa ndi anduna oona zachilengedwe awisike situ ndi amene anayambitsa zimenezi iwe black box sit down unali ndi mwayi wafunsako kuti amaganiza bwanji polankhula zimenezi mwatsoka ilo onsewo sitinafunse kuti chifukwa cha nkhani ya black box sikukambidwa mnyumbayo cho ndimafunsa kuti inquiry ikupitirira atenge si za inquiry izo zinali zina majeza kodi anthu amamwera zoti ili modzi tikozo ungopusitsika pano koma kuseri amazota achezeraso limodzi ndi zopusitsana chifukwa mmene zikuonekera ngati zenizeni achitodumpha tu akunkuyu ndazawo koma ayi nditi pomaliza chibwana tunachita chicho mufuna kunja kuti chiti chani ndime zinaliritu
zopatsa chidwi kwambiri ndipo zandipatsanso mafunso ambiri Ndithu, ndimene koma zimene- sindingakufunseni inu chifukwa inu sawesikesi hayi ine siwo ine mangozionera patali nditi santhule pang'ono munakhudzako kuti speaker tsiku limeneli analipo ndipo analankhulapo zinthu ziwiri zitatu ndakugwira nkhani ya adzombe so far where are we now zikuoneka kuti mmene analira speaker anabwera ndi kupereka chilimbikitso ku mtundu wa Malawi okay amanena kuti nkhani iyi tisayilowetse ndale okay fwa ambiri ngasi boma lilipo na DPP yes pamene adzombe nga Central Region kumene anthu amati kwa MCP koma zoti onga MCP koma iwo sa MCP iwo na business munthu he's just a business person he's an investor yes ndi aspika ananena kuti chonde tisalowetse ndale komanso inu a MCP musaoneke ochenjera apa chifukwa mudalephera kwathandiza adzombe muli mboma ndiye mukulankhulaso bwanji anatero speaker ndi ndazawo aspika mulankhula pasinu ya asineyo ine chotengera chabe ananena kuti tsono musanjanjenjanja MCP zonjanja panopa ayi chifukwa nthawi imene inuyo munali mboma munalephera kwathandiza adzombe ndiye nthawi inoyo ndiyoti a DPP tathandiza adzombe ngati Malawi yes osati ngati wa Central Region so zazigawo pa fertilizer sitikupanga ndi mpaka natu ara within a week afuna amve zotsatira za zimenezi ine ndinadabwa nawo kwambiri a Suleiman ndiye kuti akuyang'ana dziko tsopano chidwi chawo chili pa dziko chifukwa kufertilizer kuchuma chilika chibwana chachikulu ndi afuna aone kuti kodi titamagulitsa toka fertilizer watu wa Malawi muno ngati dziko lingapita patali motani fanda kuti fertilizer achipa akhala tizimgula bwino chifukwa silukatenga kwina yanjani koma no palipene pamene dashboard ikupanga tick yes pamenepo pafunika tipaonetse bwino chifukwa pamveka mphekesera yoti pali alipo ena aboma amene amamudoja investor kuti ngati ufuna kuti uyambe upanga produce fertilizer udziti pasa ka percentage ayi zisakhale choncho no zisakhale choncho zisafika kumeneko nanga munthu katundu akatenga ku China eka ndalama zake misonkho alipira kale amalipira misonkhotu komanso ife pa dashboard pano titadziwa zimene tidzatchula kuti alipo munthu wina ake wakuboma amene amachedwetsa dala zinthu komanso nkumazungulira kuseri kuti utipatsetu ka percent moti dashboard ikangobweretsa zimene zonse kuti ndizoonadi alipo wina wakuboma amene akuwasokoneza adzombe kuti katu uje ni company dzichedwa kubwera idzichedwa chifukwa choti mufuna mudzitong'ola kumeneko timatero chichewa chake kumatonola kumeneko ayi tiyeni munthu apange business muno bwino zochitika mbwe hayi environment hayi mungasintsinjewo ukatero zote nzabwinodi kuti anthu apulumuke kumeneko anthu atetezedwe zonsezo kambirana ni mwachangu fertilizer yampepo basi ero si kampani ya adzombe ndi kampani yoti ithandize dziko tisayang'anepo adzombe tisayang'ane iwowo ngati munthu tiyang'ane dziko kuti lipindula mota yes khana keto ndimene we need more Suleiman the type of this kwambiri ndipo Suleimaniso ineso mpaka ndinechitodabo kuti mwatayankhula izi nda Suleiman ndinazifunsaso ndipo anabwera tu ndipo anachitonena mauti ndanena komi gulu lipite inenso ndililede komanso ineyo mukafuna ndipita nawo akoma Suleiman akhalemo ndi ananena anduna amaboma ang'ono Dr. Ben Pila kuti komano tifunseko kulikale board itu kumeneko ndena ngasitasokoneza board bwanji taseka ya board apangekaye awawayayi asipika kuti iya ayi kodi tuifetu kamba za parliament board ili parliament a board atipanga zawo ifeso ngati parliament tupitaso kuti chikuchedwetsa njani tufuna zinthu za fast a board iwo akhale apo ifeso tipita kuti ayi koma Suleiman iyayi ndikugwira na Suleiman kodi sinwe kodi Suleiman sinwe msanero matsipano ndikugwira na Suleiman timatero kuti dashboard yes
yamikira so kwambiri ndipo mudzabwere tsiku lina sikulina adzabwera lake tikuyenera kuti tizagwire dzanja pano asulemani adzakhale apa tidzayamikira gwira ntchito yabwino koma mkulu uyu ndi ulimbikira tisabise iyayi asulemaniwo mkulu uyu ndi ulimbikira nkhani yomwe tukambayi ayi mkulu uyu ndi ulimbikira kuyambira pakanthawi ndithu akafuna kupita pa ground amachita upita omakaona kuti nzithunzi awo asulemani nja alitu ngakhale kunja kwa boma oho so tinene kuti iya koma ali kunja kwa boma amalala aso amalala iya amalala tingwayamikira apapa aya makwanza dziko kola mokoze makwanza ai fasole bani aya makwanza dziko iya makwanza dziko kuti mmene paja kunali koza dziko chifukwa chake pamafunika opposition yamphamvu kwambiri chabwino mmene tikukambe pano ndikuti ngakhala chabwino ndi timu yakuja yes akuyenera kukhala ndithu odzuka ndipo ndizoona akuyenera kukhala maso ndipo akuyenera odzuka andi china mwakambaso zabwino china ndi chakuti chimene chimavuta anthu akakhala ku opposition kumakhala kwekwe deli panopa amakhauna ayamba kale ati ineso ndifuna president awaso afuna president inu panopa president amene adasankhidwa convention patakali pano ku MCP ko ndachapwera koma panopa tili 2026 ayamba kale wewe ndi zinthu ngati zimenezo zimafunika zichepe enderani limodzi munayamba pabwino ndithu enderani limodzi chimodzi ku DPP zona panopa sinthawi yomati kodi lomwe Belt nditi kodi muti Nchewu nditi kodi muti Eastern Region nditi tichedwa izi ndezochedwesa tichedwa focus ikakhala kumeneko ndiye kuti ngati dziko tichedwa sitipindula chilichonse yes mafano kuzeni kuti tachedwa kale ngati dziko good tikusowekera kusonkhanitsa maganizo anzeru komanso effort nkunena kuti tapula ino tikukamba za njala ikubwera kutsogoloko ndipo njala ilipo boma ili lidavoteredwa pankhaniso ya chakudya ngofunika kusamala kwambiri kuti kutsogoloko chakudya ichi chikhalapo koma nangasi za chakudya munenazo ndekuti amene angavutika kwambiri ndekuti akhuzokhala opposition azipani zosiyana UTM MCP afford ali boma mmwemo koma aonabe ndiyena ndimatengera kuti nangasi azathu a DPP chimangama khona cho nyumba kale mwaenderamo manyumba iya nangasi zovala amadinde chimanga salu yadinde chimanga amene zawo zili pabwino koma ndiona ngati ndiona ngati otsutsa boma ndi amene avutike kwambiri koma a DPP ano zawo zili pabwino zawo zili pabwino iwe moti ungamagone njala salu ilipotere chimanga ichili simulakula bwino musatero ndi bwino titenge break kuti tikabwera tinene ziwiri zitatu zimene zilipo tili ndi nkhani zikuluzikulu ano koma titsindike kuti tipange support company ikufunika mwezi uno mudzoti ndi wa July yes fertilizer situdziwika nkhale kuti boma likhoza kutenga kuti ndi kuti ndipo sizinadziwike pali zambiri zimene mpaka lero limafunso sanayankhidwebe nthawi zina matama si abwino ayi kama nemvesetsa ndakufa kuti matama si abwino ayi matama si abwino sinodziwa ngati munimvesesa chimene ulankhula koma mutambasula chifukwa kulipo nthawi zina ngatitu bomalo likupezeka kuti likupondereza fa izadabwa kwambiri da Sulemani ife tungodutsa mzimene Sulemani adabwa kuti chuchitika chani tsopano ngati lingakhale boma kuti likuchedwetsa izi timanena kuti matama si abwino chifukwa fertilizer we amfuna posera tikuyankhula pano anthu ambakele kusosa anthu ali m'minda koma kumene apeze fertilizer sikukudziwika panopa anthu ali m'minda ayambakale kusosa July August September ayambakale kugamulira October ndekuti mizere ayikakale kudikira vula ya December kodi vula ikagwa fertilizer kulibe aboma zone mudzigwiraso njakati panopa tikambakale zinthu zambiri zimene sizinakhazikike ndeti dzichedwa ndili mafertilizer kuti pamene munthu oti atipangire uyu achitiona muyanga wankhonde wake up from such a slumber. Yes, let's wake up. Ndayamikira a speaker. Koma ineyo ndankula mutsindika. No, mwana. Sinuzwa kuti you are going to apologize koma ineyo ndankula mutsindika. No, palibe zopanga apologize. Tiyankhule mutsindika kuti boma chonde. Gone nkupe sali patali July yetu uyu. Vula ikubwera fertilizer. Adzombera lireda kuti mutangoti hey
basi atakhoza panga within 3 months so isanathe fertilizer odziko lonse kuti nduna za ulimi paja ndani kumutsa amene wandiona ngati ndauje naloza mbirisi okay. amene ndaloza mbirisi ndi agriculture nawonso ali mbali yoti akathandizire ndenda kumva basi ndesi yankhula zambiri ndi kuti tiaone kuti apanganji yes zimene speaker alankhula good chinaona vitumbiko mumba mbuyo awo machira mapita suga mwamusunga ba amapita amasuzumira mageti we need such amasuzumira mageti amumba ndetu ufuna anthu ngati amene ajoti adzipezeka nditu maregime osiyanasiyana kuti member what are you doing wake up ndi zimene zimafunika tili live ndipo tumatero kuti zimenezo tinazipeza ku parliament kumene kunamveka kuti Mr Black Box be quiet ndeti mata nkhani ya ndege nde tadziwa kuti ni nkhani ya zombe imene ena mwa iwo amakambirana kumene kuzofunikira za dziko lino awanena kuti nkhani yo ndekuti inalowa mwachibwana koma za serious ndi zimene ukamba kwambiri mayankho apezeka pa nkhani ya CDF mmene munafika kumene ku parliament mwapeza zota aphunga apukusabe mitutu tsono iniyo mwatenganso maseka kuti mundiyankhe chuchitika chati kumene kuti aphunga apukusa mitu chifukwa maversion amene amatuluka CDF maversion amuoneka kuti munthu umvetsetse pakumatenga nthawi chifukwa ine ndinafunsa kwa aphungu angapo ndi tosiyanasiyana amuonekabe kuti sakumvetsetse kuti munthu CDF yayang'ana kuti yumakhala kuti thupiri lili uku mutu watembenuka uyang'ana uku zoti kuti kupita kuti sizikudziwika muno bwino koma nduna anayesabe kuyankhula mokhala ngati kufotokoza kuti anthu amvetsetse koma ambiri ma MP akuoneka kuti sakumvetsabe mwina titakhala ndi mwayi anduna amene amaona za maboma ang'onoang'ono abenipiri anayankhula parliament mwina titaavako mwina muva inuyo tatiye titaona abenipiri akuyankhula za CDF ndiye titaona kuti tivapo chiyani koma ambiri akuoneka kuti sakumvetsetsabe koma tatiye titava abenipiri. We have that footage. Constituency Development Fund is a fund koyambirira ndi ndalama zimene zizi sifa local government amene tinazo amene ali nazo ndaku Ministry of Finance komanso ku Ministry of Finance ndalama zisukudza ngokhala malamodzi titachita pass budget muno a Ministry of Finance tidapatsa mphamvu kuti akatolere ndalamazi tsono ndalama kukatolera sakutolera za CDF zokha akatolera ndalama za mankhwala akatolera ndalama za umanga misewu akatolera ndalama za mbirimbiri tinayenera kuti tiyike foundation yabwino tikhale ndi staff yokwanira tikhale ndi ma bill of quantities oyenerera kuti ntchito zimene tikumanga zikhale zoyenera nchifukwa chake talemba anthu ntchito nchifukwa chake taphunzitsa anthu nchifukwa chake tapanga zonse process yokhayokhayo padakalipa no makanso achita advertise ntchito zimene afuna amangidwe zikabwera ntchito zija ndiye tiyamba kuwalipira ndiye kuli ma projects awiri ena oti tipanga financial year imodzi ena akupereka ma projects okuti achidwa zaka zingapo zonse zija nzololedwa ndi zitukuko zimene zipanga Malawi naliyesa akhale olimbika mtima zitukuko zawo zichitika. Ineyo nimamvetsera ndafika ngwedizabe munthu sinamvetsetsebe kuti kodi anduna amati bwanji kapena mwina ino poti munawandikira ndimafunsa mafunso ndineyo koma nenenso manadinga nthawi kuti ndimvetsetse kuti muti bwanji kwenikweni chifukwa akamba zoti one it's a new approach akutero si 1 million itu akamba za 5 billion ndiye akuti pali njira zosiyanasiyana zimene anayamba behind the scenes nkhani ya kupanga train anthu kulemba ntchito tadzikagwira ntchito imeneyo plus mwa DC mu makonsolomu kupanga izi koma zonsezo zikuoneka kuti zidakachitika mu nthawi imene anthu kumudzi akwembezerabe CDF pamene anthu sakumvetsa kuti zokamba zonse mukambazi zikhoza machitika inde mwanjira ina koma tikamba za 10 months now down the line CDF sikuoneka ndiye panala MPN amene tinati muchitire mundifusamu nafusaso kuti kapena ino ndiye amene mwamvetsetsa ndiye nafusa Lilongwe Nyanja amene ndi baba Malonde so simajambula bwanji would have given an opportunity and honest no kalipo ndina wa jambula afu ndata muyankhulazi ino ndino MP chifatu pankhani ya ndalama palibe za opposition okay na ikankwana nthawi ya ndalama anthu ajama yanjana
aboma Simulankhula a opposition na pakangomveka fungo la makobiri ndidali simulankhula bwino ino urazi kutamanisa ku parliament pandalama ayamanjani nde komabe nawo saonisa kuti sakubvetsaso amalonderaso sakubvetsa akuti ineso ndi udabwa nazo ndeta tentitavaso amalondera kuti ayankhula kuti chani chabwino zikukhala ngati za CDF zalowa chibisalirano chifukwa nthawi ya kampeni anzathu ali kubomawo anatsindika kunena kuti constituency ina iliyonse izapasidwa 5 billion mudziko muno patakali pano tini ma constituency 229 iliyonse mukayipasa 5 billion ndalama yake singakhale 7 billion ayi zimene achita aboma panopa tikhoza kungonena kuti pa ma constituency okwanira 229 angopereka 7 billion imene ili ngati constituency imodzi ndi half malonda ake to abakha malonda cha abakha chifukwa bakha mukapita naye pansika mukati abakha kodi mtengo ndi bwanji 10,000 umachipeza chibakha chuchosera chokha kuti half ndiye kuti apa chimene chachitika ndi constituency imodzi ndi half zimene zachitika pano kuti kuli zambiri zimene zimayenera zitachitika koma ndizomvetsa chisoni popeza unena kuti zikhale zikutheka hayi tiye tidikirire tione koma miyezi itatu yapita pa miyezi itatu pangotuluka ndalama yokwana constituency imodzi ndi half ndiye ndizofunika kuti mwina aboma anakazindikira koma ngati boma likuona kuti zake sizikuyenda pena pake nalonso limadikirira pena pake kuti zikayenda litulusa ndalama ngati zimenezo ngati ma MP anakangotulusa ndalama zokwanira kani ma 300 constituency ina iliyonse kuti zitukuko zina ziyambe kuyenda za 5 billion zija mwina akoza kuyezeka kuti mwina mu chaka china chikubweracho akakazi kutolera bwinobwino tizayambire papenepopo koma mmene zikuyendera zikhala zovuta kunena kuti 5 billion ija ikalowe mu constituency ina iliyonse aukambaso zonena kuti haya ndalama zina za maloni aja tazigwiritsa ntchito ku MEDEF koma mmene ankapanga campaign panalibepo nkhani yokamba kuti haya zadusa ku MEDEF kapena ananena kuti constituency iliyonse zapasidwa 5 billion ndiye alidere nkulinga utayenda naye mabodza ena amachitika ambiri koma mulungu wathu ndi mulungu wa nthawi mulungu wa dongosolo zina zayamba kufunyululuka tione kuti zikutha bwanji ndayionera mwayionera kuda was alankhula bwanji alankhula abakha akutero malonda akuti malonda abakha nawo sabalalikaso maimpira balalika ati bakha amachotsera eka amati bwachotsera iwe bakha iti kugulitsa 100,000 ndati amauza kugulitsa kuti yayi half atadule kuti half ndizimira kama malondera akuti boma lidalanira kuti tidzilandira 5 billion ndati ali kumweko mumbaka spirit ali kumweko amapangana kuti half amalonda kuna malonda amankula yoji kuna saja aje amalizoteraje iyayi musokoneza zinthu kuti amene mwana sache amalisi ndache apaki koma dzira utopeze kwa mwana ache utopeze kwa mwana awo ndache apaki sono mumagwedesa so galo otogona famalisi yotu musaona ngati amalawa iwala kaya aje amalisi imene je kufunika so no imene je kufunika ubidirira tivesetse kuti ili pati mainkwara kubwera imene je kutsogola kuti bweraso ndi omweyo amalisi koma apa makamba za CDF nawonso sakuvesa koma ma-MP ayi boma litipatsa kumvesetsa ndipo tili chikhulupiriro chimenecho chifukwa izi sitikukamba tokha no ma-MP onso akulankhula oh yes tikumaona kuti ife tikudabwa zili pati so ndiye kuti boma mudziwe kuti anthu ali ndi tcheru kwambiri kuti 5 billion ilipo chifukwa amalondera akunena kuti it's better to come on open oh yeah seti ndi 300 million pa constituency ina iliyonse tina tikhoza kuyamba kusuntha si mulandu tu munthu kunena kuti apa pamene ndimadali malonde salakhula zili ngati unali kuphwando nde
mkatikati mosangalala unadzasowetsa kaphukusi nkukabisa pachire ndiye mmene umabisa muja wina amaona ndi amakasamutsa ndiye malilidwe amavuta umbati koma zinthu zake ili nali nkena kake ndi nakayika pena pake ndiye kuzati wina wake ili tanena ni bwinobwino kuti mwati mutu tanena ni muti bwanji talira ni moveka ife tikumvesetsa musakuluwike ya so ngati aboma mumadalira pena pake kuti muchitekena kake ndi zina zake zakanika pa CDF nenani mufotokozani ife ni nzika chimene chikundisangalatsa choti wina aliyese akubwera kungobwera nkufotokoza basi tili ndi aka teni tinyotsoleraneni basi tione kuti kodi tisuntha chani koma anthu akwapunyira ali kumedefu atati kumudefu ataluwire kokuti zimene even ma MP tsono ngati ma MP ene akadzi nthuzo akubalalika ndiye kuli bwanji inuyo mwaona osati ine inuyo fa inuyo simba ku dalira mpankhani yoti kubalalika simuchedwa no ngasi ife kwathu timalima chabwino timalima kudetsako CDF ija imakuthandizira kuti zitukuko zina zikabwera anthu adzione kuti pamene akhuta ndi zolimazo adzione kuti zitukuko ziya kwathu nkosiyana ndi kupya yemu kwa miyala iji kuti muri kusanjika tinamba bwino ndiye nkhani tione tonse inu ndine tidzimvesetsa amalawi akufunika tamvesetsa bwino kuti zativuta pati tsono ngati samu ikuvuta mphunzitsi ndinanga munthu denti zikhala kwa apa pasamu ikuvuta mphunzitsi wavutika kuti apanga bwanji go for break nthawi tisina kwanetu ya break basi samu ivuta mphunzitsi ndi bwino kunena kuti samu yandivuta mwana wina klasi momwe amakhandidwa ali pananzero akozonena kuti ano tentitere tonse ndi amodzi mdziko muno anthu ofuna ambirimbiri masukana aboma tona ni MP azanu akubalalika yeah sure well moving on tinali ndi week ya ma press briefing ino week ino tukuyimaliza ine nali bizo parliament achitika and anayamba ndi Dr. Dalitso Kabambe amene ni mtsogoleri wa chipani cha UTM anayitana Rwangani kumeneko ndiye anafotokoza kuzingapo zimene kwambiri zimene dashboard yapeza kunena kuti akwayamikira Professor Thabita Mutharika ngati chinthu choyambirira akuti sayenda ndiye akudabwanso at the same time kuti koma fees zakwera kodi ndalama simesapa ndiye kuti dziko likuseva ziliko ku state house ati kuli mabiliyoni amene ndithu makhala allocation budget muja zimenezo kodi sizikanathandizira kutsitsa mwina mafizi kapena kuwayika pabwino Akabambe kuganiza choncho poti mwati yakuganiza choncho kuganiza choncho koma zindivuta kukamba kwambiri chifukwa choti nangasi anthu wanda amodzi anthu wanda amodzi aonda Akabambe ena aonda Professor kodi tu Akabambe tu sana bado chaka chatha anabadwa zaka zambiri zapitazo tirati tipangeri wa intitepi tapeza ali muzovala za TPP tirati tipangeri wa intitepi tirati tipangeri wa intitepi going backward tapeza ali mu TPP so tizichenjera kwambiri anthu otera akamayankhula kuti akuyankhulazi titolepo ziti and khani yomanena kuti chifukwa president sakuyenda ndi kumene kukuti ndalama zongokhala zoti zichoke kumene kuzikagwira ntchito zina akutero ineyo khani imene singagwirizane nayo akalindize chifukwa chani kungoti ngasimati anaita na atulankhani anthu oti amadziwa amene dziko likuyendera andi mtolankhani mukadzamuona kukamba zinthu zabodza amene si mtolankhani amapanga research amene ofufuza auze wanthu chinthu chimene chili choona ndi zimene ife dashboard imachita sitifuna anthu kwapalitsa utsi koma nanga inuyo simumvesa bati nkhani zo president sakuyenda chinthu chimene chili chabwino ndalama zikupulumuka ndiye zili ku state house osachotsa kumene ku ndalama ngokuyitsira ntchito simumvesa bati kodi
mutanthauza kuti chifukwa sakuyenda ndiye kuti kumene ndalama sizigwira ntchito ndi mmene twakuganizira akaba iyayi chimene anthu amayiwala kamene chimene anthu tingakumbutse ndichi state house akuyine nayo m'malawi muno ma state house alipo 6 ayi ine mangodziwa ku Blantyre kulero eya pameneno ambiri amasokonekera ma state house alipo 6 timayitchula beku zombayo fwa idakali manja mwa bomu okay sanjika ndi state house okay Kamuzu Palace Lilongwe ndi state house okay Chikoko Bay kumangochi ndi state house Mtunthama kuno ku Lilongwe ku area 3 ndi state house Mzuzu State Lodge ndi state house nde ndalama ija ikati yatuluka pa budget paja amakauti nyumba zonse ndatchula zija ndalama yonse nditi ndimene ndikuti wosogwira ntchito kumene kuja ndalama yonse nditi ndimene ndiye mukamati ndalama zikungokhala kutanthauza kuti anthu salandira kumene kumalipiro poti kumakhala anthu ogwira ntchito mu ofesi chani kumakhala anthu ena oti apita komanso kumene kuja anthu aja amapita daily chonchi kumakapereka makalata lero alandira ambasada amamwati yitu kumene kuja amamwati sikuti ambasada mungangonsunga pepani tu your excellency tabachita nika coffee puli zambiri zimene zimachitika state house zotulutsa ndalama ndiye mukamapangalireti kuti pota president sakuyenda ndiye ndalama zimene asungazo akaonjezere ku university iyayi ineyo mwina ndikhala mbuli pankhani imeneyo mwafika level imene ayi pankhani yokhayo ndikhala mbuli chifukwa ndiona ngati sizogwirizana kuti ifoti sakuyenda ndiye ndalama zakumene kuzipitoko iyoyo zikugwira ntchito zosiyanasiyana ndalama zija kuli anthu imene kuja daily kuti olo kuti mukayime pa gate pa state house mukuona kuti anthu akulowa akutuluka ambiri mbiri amene agwira ntchito kumene kuja ndiye mufuna mutsindike kapena kunena kuti president ndekuti ndalama ziya zikugwira ntchito pamene osakuyenda iyayi kodi ine chimene ndifuna nchifana kuti ife ngatatola nkhani fa nkuthekaso ena apapa akuyanazoso ndiyankhula za akuyanazo in the dashboard no in the dashboard nkutheka kuti kodawaso ati chiyani ndikufuna kunena kuti a president akati sanatuluke pa gate sizotanda zoti sakugwira ntchito ayi akati sanatuluke pa gate sinde kuti zikupanga translate kuti akungogona kumene koko kapena angokhala iyayi sagamo lero je sikumveka mwe iyayi kusaveka kwa galimoto sizotanda zoti munthuyo wangokhala and ntchito zambiri president amagwirira mu office over 80% ya ntchito za president amagwirira ku office sagwirira poyenda kumene kuja amangokhala kuti akangopanga verify zimene waziona mu office president akatotuluka amakhala kuti akapanga verify zimene zabwera pa tebulo mu office basi zomwe pa nthawi inoyi yes ndiye kuti kusayendayenda kwa galimoto ya president mazungulira sizitanda zosagwira no ndiye kuti akuzontuma nduna iwe tathamanga takaonanisa kuti zakuti okay nchifukwa timaona ndunazo lero lomwe leloli tinaona ku malangalanga anduna anali kumeneko amakaona nkhani za afuna amange nsika onywa sikuti anduna aja angangopita ku malangalanga president osadziwa sizingatheki okay sizingatheki a president akudziwa zoti leroli aujeni a Ben Pili ali ku malangalanga zimene zakudziwa so ndimaona ngati tisamasokonese dala anthu okay potengera advantage yoti mwina sakudziwa zina ndi zina ayi nga president pokhapokha tilandira mwina chikalata chatuluka kunja kuno kuti a president mwina akudwala sakugwira ntchito koma padakali panopa ndiphekesera chabe koma tilibe communication yoti a president sakugwira ntchito communication tilibe do you have a communication no yoti a president sakugwira ntchito no what we know kuti the president is working nde zakabambezi ineyo iyayi mukhale mbuli ndikhale mbuli ndikhale mbuli mukhale mbuli no inenso ndasankha kukhala mbuli pa dashboard malingana ndi kuti maganizo amenewo anali akabambe ku press briefing yes ife zimenezo zikayankhulidwa pano timabwera kuzika ndikuwunikirana kuti izi nzogwira ndalama za ku state house pano chimene tazindikira nchonena kuti sizingachoke kumeneko ndikugwira ntchito zina no chifukwa kumeneko ndiye kuti moyo wa tsiku ndi tsiku ndalama zake zikugwira ntchito komanso zimaperewera ine ndaonapo ndithu kangapo konse
mu maulamuliro ambirimbiri pakana zimaperewera ine ndaonapo ndithu kupeza kuti mwapatsa 60 billion kenaka mumva kuti pepani tutapanga overspend panali zina zadzidzidzi zina ndi zina ndi tikufuna mutonjezera. Timaona aphungu omwewa amakonjezera ndalama za budget timati allocation ya ku State House. It's a vote imene madutsa through the State House. Ku OPC imakalowa mpaka ku State House. So zimene zozo zoti it's normal. komanso sichili chonse chimene chingachitike ku State House Jodi fe tiwe. No. Pali zambiri zimene zimachitika zoti fe siringazidziwe. Kuli ma internal meetings zambiri daily ndalama zikutuluka ndithu. Kaya mali mukamapita kumene kuja chimene ndi face of the country. Mukamalowa pa gate pacha mudzifira ambience yoti dziko la Malawi. Sukuti mungamala umene paja umapeza atonguli kaya basi ndowe za ng'ombe banje kwa president no anthu ena adzisesa adzichecha adzitsilira maluwa ndalama zikuonongeka pamene paja ndi masalary amene aja ndiye ndiona ngati isaphatikize ndalama za State House ndi ndalama zokakwezera zokathandizira ku ma university no ndi ma budget osiyana amene ndi ma budget osiyana. Anamiwa nawonso anailunjika nkhani ya kumweko ku State House pali zigawo zitatu analoyeso kumweko ntchito ilipo iwo wadzulo anaita naso atolankhani chabwino ndiye anafotokoza nkhani ya bungwe lija la BIM chabwino mumalidziwa BIM Beautify Malawi ndikuzochedwa pano iso chinthu chochidziwa ndipo ine ndinagwirako nawo ngati maripota ntemene ndikugwira kwalesi ya boma mu nthawi imeneyo kuyambira chama 2014 ndulidziwa bungwe limene. Anamiwa akudana kwambiri ndi kutenga ndalama kumene kudachitika pa nthawi imene kudali fundraising kufufuza kuti kodi bungweli likhala bwanji ndi ndalama. So kunali ndi two function event imene anaitana anthu osiyanasiyana kumeneku amene tingakumbukire pano ndi Bushiri komanso akawinga amene adafotokozako ngati anthu ndalama zimene akhozopanga support. Ngati sindolakwitsa Dr. Bushiri adatchulako kuti ine ndikhozothandizako ndi 300 million ena onso about 1 billion ndi ena inuyo ndinu munthu amene mmazitsatira zimenezi mwina mutikumbutsabe patali kuti kodi ena amene adalonjeza adachita motani koma chimene tachigwira pa dashboard akuti nchifukwa chani anthu amatenga ndalama zochuluka kumakathandizanso kwa anthu amene ali ndi ndalama kale ngati ku State House kuja ati kumene kuja kuli mayi wafuko Professor Gertrude Mutharika limeneli ndi bungwe lawo chifukwa chani ndalama zonsezi zikupita kumeneko ndikumakathandiza anthu oti ali ndalama kale. Number 2 payenera tukachitike inquiry yofufuza kuti kodi anthu phindu lawo afuna chani kubomaku. At the same time akunena kuti anine amene ikutioneka ikutipatsa nkhawa zilipo pa dashboard akunena kuti Gertrude Mutharika aoneka ngati ayimaso pakatikati posokoneza dziko lino akuti akusongezera kuti Mutharika komanso Jane Ansah amene ndi president ndi vice president akuti sakulumikizana chifukwa chakuti mpongwepongwe wina akuyambitsa ndi Gertrude Mutharika zikuonongeka kumapita kubungwe uko ndi misonkho ya Malawi imene komanso sayiwala kunena kuti iwo wakaoneka bwinobwino bungwe ilili linalizi pakati ndipepita choka chachitika nchani. We've got the whole footage ya zimene analankhula tangotolako pang'ono komanso iwo wakwayambanitsa a president da vice yawo mwitsatira motani poyamba ndingokozetsa poti ndi misonkho ya Malawipo chifukwa chani ndalama zochokera kwa Bushiri kupatsa abimu si misonkho ya Malawi ndi ndalama zawo ndi ndalama zake it's a personal money iyeyo yekha waona kuti ine ndalama zanga ndithandiza bimu so pamenepo tichotsepo si misonkho ya Malawi imene kaya ndi mabanki kaya ndi ndani
palibe unduna umene tauva kuti watenga ndalama zina zake unduna wakapereka ku BIM. Onsewo ndi ma private entities, ndalama zawo mchimodzi niyo mukhoza kutenga 1 billion mukapatsa BIM. ayi ndilibe wa So ndimangofuna ndikozese pamenepo kuti ndalama zimene akulandira BIM ndimene ndamvera clip komanso ndimene ndimawerengera ngati mtolankhani palibe misonkho ya Malawi imene kupita ku BIM. Ndi ndalama zakawinga misonkho ya Malawi. ayi apo ndina Ndalama zakawinga aposo kawinga mungamata akawinga atenga misonkho ya Malawi apatsa BIM. No, ndi ndalama zawo and accountability ili between akawinga abushiri kaendi mabanki aja between ma entity awawa ndi BIM awiri amenewa ndi amene angamakwesane kuti ino tinakupasani 5 billion yathu mwapanga zotani ndalama zathuzo. Awiri amenewa fa ndalamazo ndi zawo si misonkho ya Malawi. Ayi ndipo Malawi tisapatse maganizo okhala ngati kuti patengedwa ndalama pene pake zathu akapatsa BIM. Tikatero no, that's not justice. ili ndi bungwe Ili ndi bungwe la independent okay limene lilipo ngati limene lingakhalire bungwe lina lililonse. And okay, mwachitsanzo tibwerere mbuyo pang'ono. Mwakamba nkhani apa yonena kuti bwanji mbuyomu linazizira bungwe lila BIM kenakena zabwererapo labwerera pano ndimafuna ndikambe ine ndona ngati vuto ndife tomwe atulankhani chifukwa chani ine musandiyike momene iyayi inu mukhalamo chifukwa chani vuto ndife tomwe atulankhani. talakwa Ziwoneka ngati kuti mapolisi ambiri ma media house osiyanasiyana amalondola kumene kupita boma. Amalondola kumene kupita boma. okay Ndiye akakauta DPP atuluka mboma ambezo kuti atulankhani aja wasiya alondola chipani chimene chawina. okay So BIM inalipobe after ngakhala ataluza kuja Eh. BIM inalipobe koma atulankhani samapitako analozesa kuboma. Mali wanameneyo mwande kumbutsa zambiri chifukwa kale my former president nausoro bajana libunga ndipo lilipo kodi Mai Chakwera bungwe lawo lilipo ndikuli kumbukira and office yawo ilipo ku area 14 uko sikulili data komano amati soft amaona kaya zochita anaka chachati zo ya bungwe la madam Monica Chakwera yes lilipo bungwe Lilipo licha so. koma atulankhani ayangena kuboma awasiya ndekuti akadzati bungwe lija la Monica Chakwera likadzati latuluka kutsogolo MCP kadzalo wamboma adzati mbuyo musemo mudali kuti koma abatu palivuto dyapa kumbali ya ine sinanga akuti anaipanga lilonji meaning inafa no ine ndikutsutsa ifoni kodi lilonji mmaiziwa chingerezi muchimvesetsa chinthu chidapangikana anachipanga kale lilonji yes ndi apa lilonji what does that mean okay zimachitika even ma software mwachitsanzo okay mbuyomo tinali ndi Windows 97 Windows 98 Windows XP Windows 2000 zonse zija ndi ma Windows omweyo company omweyo koma akamapanga zinthu zija amapanga so launch kena amapanga so launch fojoti kuti amakha kuti angonjezera ka element kena mu chinthu chomwecho. okay So mutati muone ngati muna lilonji yachitika mu February yes mutati mufufuze ngati munawerenga bwino bwino chifukwa kuti atulankhani likhalenso busy nkhani yowerenga amangonjezera tima element tina mu BIM momwemu BIM yo inalipo ndithu koma amonjezera tima element tina tori adzikafika mmasukulu mucha adzikonjezera izi komanso ikhale the whole dziko lonse la Malawi adzikapezeka akapita ku Nsanje akapese BIM akapita fombo yemuchizi makanga limited kuli mapezeka mwina masite ndiye pano pafuna akafike mpaka ku Kameme okay akafike mpaka kwa Mayaka mpaka kwa Ngabu pali ponse BIM idzipezeka. So lino chija amonjezera tima element tina mmene ndawerengera. so anthu awa othandiza amathandiza bungwe lifikire madera osiyana komanso othandizawa sakuthandiza a Gertrude Mutharika okay akuthandiza BIM trust zimenezo ndizosiyana Mutharika ndi patron chabe komanso si patron wa BIM yekha kuli mabungwe osiyanasiyana amene so nda patroniso okay ndiye chimene atathoza chakuti
pamene mabungwe aja akubwera akungothandizira kuti zinthu ziyende komanso ola iniyo mutakhala kuti muli ndi bungwe abushiri ilu samana ndalama auze na bushiri ndopanga lonchi bungwe langa tabwera ndakhala tikuona ifeyo mwachitsanzo atumiza mabasi ku South Africa kukatenga anthu amene ajenda abimu na anthu abala aja abwera abimu akawinga akhala kugawa chimanga kumwera kusiku akhala agawa chakudya akhala alipirana sukulu kuyambira mbuyo monsemo ndi bimu imenechi koma kuwaganizira kuti lomwena kapena kuzembera zina zake kuboma no koma ndiye kuti sangadutse kwa geto limutalika ayina adutse kwa anthu ena ngati azembelera zina so zimenezo zimene zimapangisa zije zoti zomati inuyo ndinu president ndiye mwina mwana wanu apeze nawo ntchito ina yake kapena azipanga zina hayi as far as you are Malawian you are entitled to do zinthu zosiyana-siyana ine ndimaona ngati kuti tisamachiyedwe ndi zinthu zokokerana pansi za mtundu umenewo ayi mopempha ngokokerana pansi no ayi tisamatero nde nkhani ndimeta kambayo kuti bimuyo idalipobe ngati imene liso bungwe la Madam Monica Chakwera koma ali kumazizira palibe akapanga kafa chifukwa choti atuluka mboma ali kunja kwa boma makamera ayang'ana kuboma kuti mulakula bwanji vura ke ndimene